Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po para sa pagpuon kan sa tong novena to our Mother of Perpetual Health. Immaculate Mother, to you do we plead. To us, God our Father, for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. All merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten the sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Mary Immaculate, Star of the morning, chosen before the creation began, destined to bring to the light of your dawning conquest of Satan and rescue to men. Men from your throne at the voice of her crying, look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary Immaculate, Mother of God. We sinners honor your sinless perfection, fallen and weak, for good mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. May share your aid by the depth of our need. Men from your throne at the voice of her crying, look
footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary, Immaculate, Mother of God. Please kneel. Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindness, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same. While praying for our own intentions and for the intentions of all here present at this novena, we earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children, that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility, that we may do our part in making our home a haven of peace like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek
Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in the spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Francis, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. All, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise.
Please kneel. Thanksgiving Prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual health. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo as inibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, as sinuli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumukton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibig mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, Miyerkules sa ika-23 na simana sa ordinaryong panahon, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Tess D. and family. For personal intention dulot ni Marites Bonos. Pasasalamat man dulot ni Ada Dison and family.
For the gift of life of Alwin, dulot ni Roby Napukaw. For the gift of life of John Marie Therese B. Aranas, dulot ni Bob and Jane. Pasasalamat man, dulot ni Sandra Grifaldo. Sa espesyal na kahagadan, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara, and family. Sa espesyal na kahagadan man, dulot ni Maria Angelica T. Perez, to pass the 2024 bar exam, dulot ni Ida Ermina Rosero. For successful bar exam, dulot ni Mr. and Mrs. Samuel Bigkas and family. Sa special na kagadan man, dulot ni Mr. and Mrs. Rodel Borais. For good health, safe travel, and harmonious vacation, dulot kan Recuenco and Valmonte family. Sa special na kagadan man, dulot ni Tess D. and family. For guidance of the Holy Spirit, to Monique D. Alvarado, dulot kan Alvarado family. For successful bar exam 2024 for Rita, dulot kan Acabado and Bandoquillo family. To pass the 2024 bar examination, dulot ni Christine. For Lexter John T. Cabog to pass the 2024 bar exam, dulot ni Elvira and Ramon Cabog III. For passing the bar exam of Dick, dulot kan Aranas family. For passing the bar exam of Michelle, dulot kan St. Jude Parish family. Sa special na kagadan man, dulot ni Winifrida Villanueva. For enlightenment and wisdom and passing in the 2024 bar exams of Marian Joy Sofia B. Aranas, dulot ni Bob and Jane. For Franco Antonio Villanueva, Luis Villamor, Sabrina Tinay, Louis Lorenzana, Joe Mark Viola, Damilin Capini, Kathy Tadici, UST Law Legazpi Bar Takers, lulot ni Winifrida Villanueva. To pass the 2024 bar exam of James Edward Pexon, dulot kan Pexon family. For successful bar exam of Paulo Magnaye, dulot kan Manatlaw family. For good health, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Lalaine Barakiel and family. For passing the civil engineering bar and bar examination of my son, Bradley Ivan Marquez, dulot kan Marquez family. For healing and fast recovery of Los Biminda, dulot ni Vic. Para sa kapahingaluan kan mga kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara and family. Para sa gabos na kalag, dulot ni Maria Sabrina Tinay. Sa kalag ni Cesar, dulot ni Emma Chan and family. Sa kalag ni Rogelio and Yolanda, dulot kan Halili family. Sa kalag ni Leonarda and Mikael Angelo, dulot ni Ada Dison and family. Sa kalag ni Cristina, dulot kan Aramo family. Sa kalag ni Iliana and Francisco Jr. II, dulot ni Bob and Jane. Para sa kalag ni Jose Jr., dulot ni Apple. Sa kalag ni Evelyn, dulot kan Soriao family. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa ito. Asin sa imong espiritu. Ang taon na Miyerkules, kaya kita sa rong familia, asin komunidad,
nagdudulot kay ning misa sa pagtaong ondra sa satuyang mahal na ina, sa iyo pong titulong Nuestra Señora nindanay na pagtabang. Kaya sa daog kay ning misa, hagado niya to sa satuyang mahal na ina, sa iyang intersesyon, ang satuya pong mga pangangaipo. Ngunyan ang second day kang bar exams, ipamibita itong mga miyembros kan sa tuyang familia na nagtitake po kay ni saro kay ni an sa kuyang tugang. Kaya ipinapamibi ko man siya ngunyan. Asin na idulot man ining Santa Misa sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan. Si Felino, nangunyan iyon sa iyang death anniversary, Sergio, Conigunda, Nicolas, asin Eden. Siring man, idulot ini para sa mga intensyones kan mga danay na nagtatabang sa satuyang parokya, lalong-lalo na po sa satuyang ngunyan na proyekto. Idinudulot ko ining misa, espesyal para sa sainda, para sa saindang mga minamaot man sa buhay, asin padagos man lugod sindang bendisyonan nin mahal na Diyos. Yan, pangatugang midbidon tanaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos. Takaning magkanigo kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay na po kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kaugaying hilnga ang mga aki nin sa imong pagkamuot, nahuli kay ni ang pagtubos sa mo, nagdatong, asinan pagampon sa mo, nauutob. Tanganing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo ang tunay na katalingkasan, asinan daing tapos na pamana. Huli kay Jesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Dapit sa mga berhen, mayo akong tugon na hali sa kagurangnan. Alagad mataw ako nin sarong hatol na sa hirak nin Diyos, maninigong paniwalaan. Sa paghuna ko marahay para sa tao na magdanay sa kamugtakan niya ngunyan, dahil sa nagdadangadang nakahurasaan. Igwa kang agom na babae, dai mo pagsuhayan. Dai kang agom na babae, dai ka maghanap. Alagad kung ika mag-agom, dai ka nagkakasala. Siring man kun ang sarong daraga magpaagom, dai siya nagkakasala. Magkakaigwasin danin mga kasakitan sa saindang mga buhay bilang mag-agom. Asin buot kong malikayan ninda iyan. Kaya mga tugang,
Ini ang sinasabi ko, halipot na ang panahon. Ang mga may agom, mabuhay na garudaing agom. Ang mga nagtatangis, mabuhay na garudaing pinagtatangisan. Ang mga nauugma, mabuhay na garudaing dapat na ipag-ugma. Ang mga nagbabakal, mabuhay na garudaing sadiri. Ang mga nagagamit kan mga bagay nin kinaban, mabuhay siring na daing nagkikinabang nagayong. Huli ta aram nyato na ang kinaban na ini, mapapara. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Himatia ako, aki, paghurup-hurup asin pagdangog. Himatea ako, aki, paghurup-hurup asin pagdangog. Himatia ako, aki, asin hilnga, dangugaan sa sabihon ko. Lingawan mo an sa imong banwaan, asin ang harong nin sa imong ama. Mamauton kan hadi na kagayunan mo. Siya ang sa imong kagurangnan, kaya kukuyugon mo siya. Himatea ako, aki, paghurup-hurup asin pagdangog. Magayunon ang prinsesa sa laog kan palasyo, ang sa iyang gubing hinahabol na bulawan. Sulot ang gubing na manlain-lain ang kolor. Inaatubang siya sa hadi, at mga abay na daraga nagsusunod sa iya. Himatea ako, aki, paghurup-hurup asin pagdangog. Magugma sinda asin magaya-gaya, mantang linalaog sa palasyo kan hadi. Himatea ako, aki, paghurup-hurup asin pagdangog. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Ibon mo, Diyos naglalangog ako sa mga kataramon ko. Hallelujah, hallelujah. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pighiling ni Jesus ang mga disipulos na nga nagsabi, paladan kamong mga dukha, hulita sa Indo ang kahadean ng Diyos. Paladan kamo na nagugutom ngunyan, hulita kamo papabasugon. Paladan kamo na nagtatangis ngunyan, hulita mag-uugma kamo. Paladan kamo, kun kamo kaungisan, ipagsikwal. Pagmudahon, asin pakarauton, dahil sa aki nintabo. Ipag-ugma nindo, anal daw na iyan, maglukso sa kaugmahan, hulita dakula ang balo sa Indo sa langit. Siring kaiyan, ang ginibukan sa indang mga magurang sa mga propeta. Alagad, herak man sa Indo, mga mayaman, hulita inako na nindoan sa Indong ranga, herak man sa Indong mga basog ngunyan, hulita kamo magugutom, herak man sa Indo na mga nagngingising ngunyan, hulita kamo mag-aagrangay, asin magtatangis. Herak man sa Indo kun kamo pag-umawon nin gabos. Siring kaiyan ang ginibukan sa indang mga magurang sa mga nagsasagin-sagin na propeta. Mga tugang kong namumutan, ang marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning po. Good morning. Pakigrito po kan sa tuyang katain na good morning. May duwa po akong hapot sa Indo. Gusto ko natawan Indo ako nin honest answer. Yan. Enot na hapot ko po sa Indo. Si Sailig di sa Indo, ang gusto maging dukha, gutom, nagmumundo, asin pinagpapakaraot, ipinagsisikwal, ikinakaungis, asin pinagmumuda nin tao. Itaasan kamot. Habo. Ako sana? Kaduang hapot, honest answer, si sayang gustong maging mayaman, perming basog, perming naka-Starbucks, maugma, ang buhay,
As in, pinagre-respeto, pinaggagalang kan tao, itaasan kamot. Yan. Salamat sa mga nag-itaas. May kasabay na akong nag-itaas. Maski nga ni, kung dinangog tapong marahay sa tuyang ebanghelyo, ayan, sinabi kan kagurangnan, Christ has just pronounced a woe to you. Herak man sa indong mga mayaman, mga basog, nag-uugma, as in pinagre-respeto nin tabo. Igwang importanteng qualification digdi kung ata tapaladan. Itong mga nagugutom, itong mga dukha, itong mga nagmumundo, as in itong mga ikinakaungis, pinagmumuda kan tao. May importantehon pong linya digdi. Sinda, magiging paladan, kuninigabos, sa indang inaagihan, dahil sa aki nin tao. On account of the Son of God. Kaya kung sa imong predikamento, nagtitios ka, dahil kan sa imong kahuslaan, dahil ka naman nagtatrabaho, dahil ka nagtigigibo sa parte mo, I don't think paladan ka. Paladan kung di ka nagtitios dahil kay Kristo, dahil nagsusunod ka kay Kristo. Herak man ka itong mga mayaman, herak man ka itong sinasabi kan sa tuyang ebanghelyo, itong naguugma ngunyan, itong mga basog ngunyan, as in iginagalang kan tao, herak man sa inda, kun sinda, dahil sa kayamanan, dahil sa pagmaot na magkaigwanin kayamanan, they do it at the expense of other people and at the expense of God. That's the time that they will deserve this woe or ining herak man sa indo na sinasabi kan sa tuyang kagurangnan. May pagkakaiba po mga tugang ang pagiging paladan as in pagiging maugma. There is a distinction between happiness na pinag-aapod ta sa pagsabot kan kinaban as in itong blessedness. May nabasa akong sarong istorya, igwa da ka itong sarong daraga, igwa siya ninduwang nag-iilusyon sa iya. Now, gusto niyang maaraman kung sisay duman, kaya nagpahula siya sa sarong fortune teller, kung sisay ngayon, digdi ang papakasalan ko, sisay ngayon, digdi ang maswerte. Sabi kan fortune teller, ang mapipili mo ngayang pakasalan, ito ang maswerte. So, dahil mo mapipili sa duwang ini, siya ang mas paladan. Kamidbid kan fortune teller na maldita, chismosa, bungangera, nager, o kaya mas paladan so dahil makakaagom sa iya. So, happiness is always usually interpreted as luck or fortune. I am happy because I am lucky. I am happy because I am fortunate. Nanggana ako sa loto, so therefore, I am happy. It's quite different when you say, I am blessed. Ang pagiging blessed, ito po ang nagtatao sa tuya ng ideya na ito ang matao sa tuya nin tunay. Sabi nga ni kayan, true and lasting happiness. Ining happiness sa pagkasabot kan kinaban, although ini minamawot kan kadaklan sa tuya, dahil ini minatao sa tuya nin true and lasting happiness. Tapag nanggana ka sa loto, you are happy. Pag naubos na suginanahan mo, ano ka na, mamundo ka na, bako kang blessed. Diba? So, namumutan ko mga tugang, ang true and lasting happiness, itong pinag-aapod tang blessedness. Or, ining nadangog tangon yan sa Ebanghelyong Beatitudes. The happiness that the world cannot give. So, ining Beatitudes, so ining mga kapaladan, itinaupo sa tuyang ngunyan kan sa tuyang kagurangnan. Tanganing inian sa tuyang maging roadmap for anyone seeking to attain true and lasting happiness. Maging giyata kung gusto mo talaga nin tunay na kaugmahan. Kaya let me cite some. Blessed are the poor in spirit. Anong tigsasabi kan kinaban? Sisay ang paladan? Bako man sa mga dukha.
sumasdakol na confidential fund, ito ang paladaan. Diba? Blessed are the rich. Diba? Oh, sabi kan kagurangnan, blessed are those who mourn. Itong mga nagmumundo. Oh, anong sabi kan kinaban? Oh, sabi kang kagurangnan, blessed are those who mourn. Sabi kan kinaban, blessed are those who are having fun. Oh, blessed are the humble and meek. Itong mapakumbaba asin mahuyo ang puso. Sabi kan kinaban, blessed are the smart. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Sabi kan kinaban, blessed are those who wine and dine. Blessed are the merciful. Sabi kan kinaban, no. Blessed are the powerful. Itong may mga kapangyarihan. Blessed are the pure in heart. Malinig ang puso. Sabi kan kinaban, no. Blessed are the slim in body. In other words, ining mga kapaladan, ining madara sa tuya, sa tunay, itong inaaputang true and lasting happiness, itong mga values that are countercultural, values that are contrary to the values of the world. Siblag sa mga pinagtutubudan kan kinaban na matao sa imo ning kaugmahan. So, ang magayon na hapot po bago kita magtapos kan panghurup-hurup ta. Paano kita nabubuhay? Do we live by the values of the world as a way of attaining happiness? Tanganing kita maging maugma? Or do we live by the teachings of Christ? Base digdi sa beatitudes o mga kapaladan. Kaya kung gusto ta na po, kaya ining inaapod niya tong true and lasting happiness, isabuhay ta ining nadangog niya tong mga kapaladan. Tadyan kita magiging maninigo kan sinabi kan kagurangnan digdi sa tuyang ibanghelyong mga tataramon. Rejoice and be glad, for your reward is great in heaven. Amen? Sagaran ka na ba? Kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos namang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na O Diyos, simbahan. ginigikanan in tunay na pagkamot asin katuninongan, itugot mo, namimibi kami, nahuli kay ning atang maninigo kaming magsamba kan sa imong kadakulaan, asin huli kan pakisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initas minasa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo banal na Ama, huli ka namumutan mong aking sa Yesu Kristo, an sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas, asin para tubos para sa mo, nalilaman sa bagsik kan Espiritu Santo, asin namundag sa Virhen, sa pagutob kan sa imong kabutan,
asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan nagdupa siya kan pinapasakitan tanganing daugon an kagadanan asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya kay ba kan gabos na santos asin anggeles sa kalangitan sarabay kaming minasabi, banal, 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 banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, taganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, pinaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabuwas asin magkakan kainitay niyan sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taydi an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang paggagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdato. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Special ko ginigirumdom ang kapahingaloan kan kalag ni Felino, ni Sergio, Conigunda, Nicolas asin Eden, Sinda asin gabos na mga gadan. Dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay Bani Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa na kapag-gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, ken buhay na dahing kisagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay baya, asin sa iya, sa imo Diyos, samang makakamhan sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa ibong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sabong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawaras ko sa indo,
An sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sinpagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nanda na namapas sa Indo. Asin sa imong Ihiras po espiritu. niya to sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, itugot mo sa mong mga paratubod mo na pinapakakan asin binubuhay mo sa kakanon nin sa imong tataramon asin langit no na sakramento na magkamit na gayo kan mga dakulang atang kan aki mong namumutan. Tanganing danay kaming magkanigo na makisumaro sa iyang buhay. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa Indugabos, sa mga naglingkod sa altar, sponsors kan sa tuyang misa. Thank you very much po. At kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu.
Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Ano ma? An aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Amen. Thank you and good morning po.